Haut aus de schéine Wéngerten, fir iech Sou schmacht Lëtzebuerg op der Foire Agricole virzestellen. Sou schmacht Lëtzebuerg ass eng Campagne, déi 2009 vun der Landwirtschaftskammer mat der finanzieller Ënnerstützung vum Landwirtschaftsministère gegrënnt gouf. D'Zil vun der Campagne ass et u sech, eis gutt landwirtschaftlech Produkter dem Konsument dobaussen e bësse méi no ze bréngen. Op der Foire Agricole hu mer e ronn 1.800 Quadratmeter Zelt, wat och déi Idee ganz gutt refletéiert. Dat heescht, mir hunn eng 28 Produzenten, déi do hir Saache wäerten ausstellen a virun allem och ze schmaache ginn. Do donieft gëtt et awer och nach vill verschidde Stänn, déi Iech eng kompetent Berodung ubidden, ob dat an dem konventionelle landwirtschaftleche Secteur oder méi am biologesche Beräich ass. Mir hunn eng Place publique, op där verschidden Animatioune wäerte stattfannen. Esou wäert do zum Beispill de Bio-Agrarpräis sech ofhalen oder och nach d'Gebuertsdagsfeier vun dem Bio-Beräich. Mir bidden dann och de Leit d'Méiglechkeet, dass se eng kleng Souvenirsfoto maachen op där Place publique virun engem schéine landwirtschaftlechen Hannergrond. Jo, wéi gesot, ech mengen et gëtt méi wéi genuch ze kucken a virun allem ze schmaachen. Also mir erwaarden Iech op der Foire Agricole vum 29 Juni bis den éischte Juli.